hollwyd yn agos i genhedlaeth gyfan o Gymru ifanc yn y rhyfel byd cyntaf. Roedd y bardd Ellis Humphrey Evans, Hedd Wyn yn un ohonyn nhw. Bu farw o'i anafiadau ym mrwydr cefn Pilcem ar yr 11 o Orffennaf 1917. Lain a 6 wythnos wedyn ar lwyfan Eisteddfod Penbedw, cyhoeddwyd mai Hedd Wyn oedd enillydd y Gadair am ei awdl Yr Arwr. Gorchuddiwyd y Gadair wag a mantell ddu, ac o'r diwrnod hwnnw daeth yn symbol o golled i'r genedl gyfan. Hon oedd Eisteddfod y Gadair ddu. Ers hynny, bu'r Gadair yn meddiant y teulu yng nghartre Hedd Wyn yn Trawsfynydd. Yno yn yr ysgwrn, mae ei nai Gerald Williams yn croesawu miloedd o ymwelwyr bob blwyddyn i weld y darn unigryw hwn o'n hanes. Wel, wyddoch chi, o Hedd Wyn wedi ladd rhyw fis cyn yr Eisteddfod. Wedyn, doedd na neb yn gwybod dim ond y penaethiad yr Eisteddfod, nag os bod o wedi ladd ych chi, So wedyn, bydd rhaid i thwllu hi mydden nhw, i ail farnisio i thwllu hi, a mi ros o'n orch y dy drosti hi, wrth bod o wedi ladd y fis yn gynt, Chyn doedd o ddim yno i gynrychioli'r ei hun, Dewydd i nain, nac i cefndar i nain, ar ei gynrychioli'r teulu Hedd Wyn, oedd o'n byw yn Birkenhead, a fo ar ei gynrychioli'r y teulu yno. A mi iath ono, mi gaddo 10 pint o wobr hefo'r Gadair, a fo ddoth a hwnnw adra chi. Pethau ddim gwell heddiw nachdyn. Mae yna fedal yn y gegin ar y ffenast, a mae'n dweud ar yr war officer i'r teulu ar ei ôl o, a mae'n dweud rownd honno, he died for freedom and honour. Lle mae'r freedom? Lle mae'r honour? I fynd dros top, dwi ddim yn gwybod. Dwi'n mynd dim sens i mi, o gwbl. A dyn nhw ddim gallach heddiw. Dim. Oedd hi'n flwyddyn lyb 1917, so mi ddoth adra ar 14 days leave. A mi ysgrifennodd yr awdl Yr Arwr ar y bwr wrth y tân fanna, a fi nos ar ôl ei plant yn diw glau. Ond wrth bod hi flwyddyn mor lyb, mi arosodd am 7 diwrnod arall. Ac wrth bod oedd hi aros am 7 diwrnod arall, oedd o'n diserter. So, mi ddoth y military police yma i'r cae gwair a'i nôl o. Yn syth i blaenau i'r gel, ac o blaenau efo tren bore tranodd i Lytherland. Ac wedyn drosodd i Ffrainc ac ymlaen i Belgium, i'r rhyfel. Ond wrth bod o wedi gwneud hynny, oedd o wedi gadael awdl Yr Arwr adra ar y bwr. So mi oedd rhaid iddo fo ail ysgwennu hi ar y ffordd. So mae yna ddwy, mae yna un yn yr Amgueddfa yn Aberystwyth, a'r llall yn y coleg yn Fangor. Mae'r un ar ei ysgwennu adra ar y bwr yn Fangor, a mae'r un ar ei wneud yn y tren wrth fynd yn Aberystwyth. Mi ddoth hi efo cara ceffyl o'r Steddfod i'r stesion yn Birkenhead, a wedyn efo'r tren i Drawsfynydd a cara ceffyl adra, a mi ddoth gad nain istad yn hi yn y drol i oedd hi adra o'r stesion. A cymydog i ni o Afod Wen amser hynny, oedd y cara ceffyl ddoth hi bob cam i fyny yma. Ar ôl hynny, mae hi wedi ddim wedi symud o yma. Tra bydd un yng ngofal i, ydw i'n gadael i symud. Dwi'n trio cadw hi'n union fatha gymau hi, Cos mae'r stori fawr tu cefn iddi hi.
dyn o'r enw Eugene Van Fletran ar ei wneud hon, Belgium refugee. Ddoth i'r wlad yma fel refugee a mi roedd nhw 6 mis o gomisiwn iddo fo i wneud cadar geltaidd. Ac mi ddoth hi'n cwbl o gyno fo oedd cylladd, cyn, mwrthwl a lli. Dyna oedd yr arfa o gyno fo. Ac o'n o eisiau chwilio, o'n o eisiau cynllunio'r gadar yn ei ben. O'n o eisiau rhoi ti lawr ar bapur. O'n o eisiau chwilio am y coed derw a hynny wedi sychu ac heb ddim clincia cyn dechrau'r gwaith. Ac meddwch chi wan de, mae bob darlun sydd ar hon, ar y gadar yma wan de, bob cyrfiad sy'n mae yna stori bach tu cefn iddi hi. Fel enghraifft wan, chi'r groes Gristionogaidd fan hyn, y groes geltaidd, mae hwn yn sefyll am oleuni, tywyllwch, dŵr a tham, yr elfennau i gyd mae dyn angen i gynnal bywyd. Yn tu cefn i'r croeso fan hyn, mae yna riban, mae o'n gwaed trwy gilydd. Mae o'n sefyll am dragwyddoldab, clyma celtaidd mae'r rhai yn galw nhw. A wyddoch chi, mae o'n dal i ddyn, mae o'n sefyll am ddoe, heddiw, fory, drenydd a dradwy ac ymlaen de. Wedyn, i fyny fan hyn, anifeiliaid y nos yn troi ni holaidd i nistri nhw hynna. Maen nhw'n methu gnebu gol ar hael, methu gnebu daioni a chyfiawnder, ac yn troi nôl mewn cwilydd o beth maen nhw'n neud. Wedyn, y fan hyn, y sarff a 2 ben gyn hi, wrth fraich dyn neu wrth fraich y genedl, mae hi'n gweld yn ôl a blaen beth da ni'n neud yn y byd yma. So, wedyn, ydych chi, y fan hyn, mae arbais y tylwyth y fan hyn, mae taid a nain, neu pat cydau mam gy, mam a dad, a da ni'n unon y canol. Rhyw ddwrnod, da ni'n mynd i fyny, mam a dad yn mynd lawr fel mae'r blynyddoedd yn cerdded ynde. Bob ceria bach fel as arni chi, mae yna stori bach tu cefn ynde. Wel, gweld bobl ddiath yn dod yma, a wedyn dechrau sylwi pam, a gofyn ein nain pam o bobl ddiath dod yma. Dyna sut pan o'n i fach, ddos i yma pan o'n i'n 4 oed, cos ges i magu gyn y nain, fi a mrawd Ellis yn deg yn magu gyn y nain. A wedyn, dyna dwi wedi weld ar hyd fy oes, bobl ddiath yn cyrraedd yma, a chi, gorfod dweud y stori a gorfod dweud nhw, a gwnebu bobl ddiath bob amser yn te. Wel, ar ei hewraig y nain, golson i mam, o'n 4 anon ni, a mi golson i mam pan o'n i'n 4 oed. A mi oedd hi am rawd mawr a Ellis i fan hyn at y nain yn magu. Ath y frawd at fodryb i Winchester a chwaer at fodryb i Wrexham. A dyna ar hewraig ymhell dros i 16 cymryd ni. Ac oedd hi wedi magu theulu hun. A cymryd ni 2 blentyn bach wedyn, oedd o'n gryn dipyn o gyfrifoldeb yn doedd i dderbyn 2 blentyn bach ifanc, y chi, 4 oed a 5 hanner. A oedd e'n blan da, cofiwch de, ond dyna fo. A cymryd ni, a dymuniad yr hewraig oedd, bod ni'n cadw drws yn gorad. A ta bydda i mi naf yn de, cadw drws yn gorad. Dwi'n cael llawer iawn o blant ysgol. Gas i blant ddoe o Chwilog, gas i rai o Ben y Bontarogwr, o'r Rhowdd. Ac o bob man y blant yn dod yma. Dwi'n cael rhwla o 3,000 mewn blwyddyn o bobl. Ac ydych chi, beth dwi wedi bod yn sylwi ac yn od ynde, plant yn dod yma. A maen nhw o'r Sowdd, a maen nhw wedi aros yn yr ardal yma, a maen nhw wedi bod rownd cartrefi Cymru. Ac wedi clywed stori'r Mabinogion, ac wedi bod yn Bel Gelart. A pan maen nhw'n dod yma, ydych chi rhyw deimlo, pan maen nhw'n dod yma, ydych chi'n gweld yn eu cwestiynau nhw ac yn eu meddwl nhw, pan maen nhw'n twtsiad yn y Gadair ddu, ydych chi'n gweld ynde, mae hon yn stori wir, stori myth ydy'r stori eraill i gyd ynde. Chi stori wedi rhywun i creu ynde, ja. Ond mae hon yn stori wir ynde. Unwaith symudwch i hwn oedd ar ei aelwyd,
da chi'n colli'r cwbl. Dim ond fel bwthyn arall ydi o wedyn, sy'n bydwch oedd ar ei aelwyd. A o ar ei aelwyd, da chi'n gweld, wrth fynd i ben drws, da chi'n gweld be welodd Hedd Wyn. Bu ar ei gymall o i echrau barddoni. Wrth adael o'n union lle mae o. Mae'n ddrwg yn ei?